Ampui di parsabungan ni anakhonta on, beak di abarana, ampui di ampuanna. Hata na uli angka na pinasahatmuna angka amang, saursaurangku ma songon hata ni umpasa. Turtu inna duhu, tio inna lote. Angka pasupasu angka amang angka na pinasahatmuna, tarlobi hulahulangku songon i pangula ni huria. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Jadi na parjolo sahali, marhulahula hita tu mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata. Antong mandongani hita saluhutna. Hipas do hita tutu di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi, tongtong hita di bagasan dame. Na parjolo sahali, mauliate godang ma dipasahat nasa rohanami tu hita saluhutna, di hulahulanami, tulangnami, natuatua ni huta na huparsangapi hami. Suang songon i ma di dongan tubunami, boru, bere, ibebere. Tangkas do tutu dihilala hami, i ma di na marniang ni langka hamuna, di na mangadopi gokhon nang joujounami. Suang songon i ma tutu di na tarpahalas di bagasan tingki on, nunga tung taruli las situtu rohanami, mariaria nang tondinami. I ma di siala tarida do i antong di angka pambahenanmuna tu hami. Tarlumobi ma parjolo di hita na mardongan tubu. Suang songon i nang di boru, bere, ibeberenami. Mulai di na manghobasi ulaonta, i ma di parpunguanta di ari na uli na denggan on, di na sagogomu dipatupa hamu do tutu siulaonta, gabe boi mardalan denggan do ulaonta on. Marhite i, anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hamuna angka ganjang ni umur, asa boi tutu tu ari angka na mangihut, tongtong di bagasan hahipason hamu angka ianakhonnami, na laho sisuruonnami di angka ulaon na uli tu ari angka na naeng ro. Suang songon i ma di angka dongan sahutanami, tangkas do tutu dipaihutihut hami di angka pambahenanmuna, baik di gogo nang di angka panumpakionmuna. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, dijalo Tuhanta ma di angka pandohanmuna i nang tangiangmuna i. I ma naung pinasahatmuna tu hami. Asa anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta na niula ni tanganmuna di huta nang di badia. Asa boi tutu patupaonmuna di angka na laho mandapothon hami, di hita na mardongan sahuta, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Saulak nai mauliate ma hupasahat rohanami tu hamuna natuatua ni huta nang dongan sahuta na huparsangapi hami. Suang songon i ma di hamuna tulangnami, angka tulang na basa. Tung mauliate ma lambok pusu do hupasahat nasa rohanami tu hamuna. Tarida do tutu di pambahenanmuna tu hami. I ma dipatudu hamu do holong na marianakhon. Tarlumobi ma holong na sian Tuhan dipasahat hamuna tu hami. Angka tulang, molo sian angka pambahenannami nian na saleleng on, ndang adong dope na talu na laho dalannami pasangaphon hamu. Alai ala dipangke hamu do holong tutu na sian Tuhanta i, marhite i ma gabe taruli hami. I ma di haroromuna martangiang hamu angka tulang, angka tu ari na mangihut, asa lam huantusi hami di na laho pasangaphon hamuna. Tarlumobi ma na mangulahon hombar tu angka ruhut ni paradaton di hita tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di hamuna hulahulanami Pasaribu, suang songon i ma angka hulahulangku na di luat on, na i Marata, saluhutna ma. Tung las situtu do rohangku, i ma di angka pambahenanmuna. Nian di angka, songon di angka hata pandohan ni natuatua, Ndang na gabe ala ni angka sinadongan dope, alai diingot hami do di hata pandohan ni natuatua, lata pe inna na lata, lata pe na labu, ndang asal suantonon. Molo dung inna iba marjabu, ndang asal ingothonon. Marhite i ma angka amang, angka tulang, hujou ma angka dongan sahuta, tulangku, tarlumobi hulahulangku. Dalan nasida pioonku, tarhuhut ma i mangido angka tangiang di angka pasupasumuna marhite tangiangmuna tu Tuhanta. Asa anggiat ma tutu angka rajanami, songon di hata ni angka tangiangmuna i, ditio ni soaramuna mangido pasupasu tu Tuhanta, manjangkon badan, manjangkon nang tondinami. Asa gabe bagas na uli on, bagas pangalapan sangap di hami, dipadao Tuhanta ma tutu angka nasa parmaraan, hipashipas hami. Asa pir ma on di batubatuna, hot di ojahanna, momos ma i tutu di angka hansanghansangna. Tu hipasna ma hami tu joloan ni ari on. Asa gabe bagas pangalapan sangap, tarlumobi bagas partangiangan di tongatonga ni keluarganami. Angka rajanami, di angka pambahenannami, nangkaning di angka sipatupaon angka na so sadia i, molo pe angka songon i dope na boi tarpasahatnami tu hamuna saluhutna, angka palias ma i angka rajanami, tongka ma i ndada tois na ulaon hami maradophon hamu. Alai molo pe angka marholit hami angka tulang, natuatua ni hutanami, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahulanami, las on ma gomos ondolhononnami tu hamuna, boan hamu di tangiangmuna. Asa lam marlipat ganda na di holitnami tu joloan ni ari on. Asa dipasupasu Tuhan angka na niula ni tangannami di huta nang di balian. Lam huantusi hami pasangaphon hamuna di angka hombar na martulang na marhulahula dohot di angka na mardongan sahuta tu ari na naeng ro. Las songon i ma dohononnami di hata angka pangampuon di naung pinasahatmuna tu hami. Asa manjangkon ma tutu badan, manjangkon nang tondi. Asi roha ni Tuhan, diampehon ma i di parsambubuannami, dipatuat ma i di abaranami. Asa abing ma i di abingannami, ampu ma i di ampuannami. Hata ni natuatua ma dohononnami. Turtu, asa turtu ma inna anduhur, tiotio, tio ma i soara ni lote. Hata pasu, hata na uli na pinasahat ni saluhutna amanta raja inanta soripada. Sai unang muba, sai unang mamose. Asa naung 17 ma juma di on 18. Hata pasupasu na pinasahat ni hamuna tulangnami dongan sahuta, tarlumobi ma hulahulanami. Ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat ni solu sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat tutu tahalashon, i ma di na mamasuki bagas sibaganding tuanami. Asa dipasahat Tuhan ma di hita saluhutna, sahat hita gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon sian hami, simonangmonang ma, partingkian on ma, pasahat ma tu hamuna hulahulanami manang tulangnami, asa tutup hamu ma dohot tangiang.